Mo bann kamarad, bonzour, bonswar. Mo espere zot tou korek, dan Moris e dan lemond. Donk, nou deza le 3 oktob azordi, 2020. Dan sa video la, mo ti anvi koz enn kout lor sitiasion COVID-19 e osi reouvertir frontier Moris avek lemond. Kouma zot tou pe kapav swiv dan linformasion, be, nonb de ka COVID-19 dan lemond pe monte, pe kontigne monte. E lemisfer nor bien afekte, donk Lerop, Lamerik, Lind osi. Brezil osi, biensir. E eski se enn bonn ide ouver frontier aster la? Kestion mo poze. Donk, nou pa kapav res konpletman ferme Moris, se enn evidans. Nou bizin ena koneksion avek lemond. Se vre. Kestion mo poz mwa, se 2 mwa, 2 ou 3 mwa ti ena konfinnman Moris, dimoun inn fer mari boukou sakrifis. Eski kapav aksepte demin enn deziem konfinnman dan Moris? Ala kestion mo poz mwa. Parski 2 mwa konfinnman ti bien dir Moris. Plis ki 2 mwa, enn tipe plis ki 2 mwa. Donk, sete bien dir. Eski zot prepare refer enn nouvo konfinnman? Parski mwa, mo trouve se enn posibilite, hein. Se enn posibilite. Nonb de ka isi an Frans, nou tom anviron 5000, 6000 ka par zour, 10 000 ka. Enn zour ti gagn rekor 16 000 ka. Donk, avek liver la, nou pa kone ki pou arive. Mem isi, gouvernman pe koumans panike, to kapav dir. Parski zot nepli kone, zot nepli kone ki zot pou fer. Zot konpletman dezarme fas a sa. Konpletman dezarme. Lekol afekte, restoran afekte, bar afekte, tou afekte. Travay afekte. Se inkrwayab. Ek seki pou arive osi, se to gagn bann lavil isi an Frans pe fini konfine osi. Anfin, pa konfine, me pe gagn bann restriksion lor bann aktivite komersial. Par exanp, a Marseille, zot inn interdi ouvertir bar, restoran laba pandan 2 semenn. E a Paris isi, be, to kapav vinn restoran, bar, me 10 er aswar, si to pa konsome dan restoran, to bizin ale. Donk, se sa, se koumsa, non? Mwa, mo panse ki Moris, be, bizin pran boukou prekosion, bizin pran boukou prekosion, parski Moris ena enn popilasion diabetik ek ipertandi ki kanmem, vwala, se enn bonn proporsion lapopilasion ki ena bann kondision la, bann pre-existing condition, ouswa bann, vwala, zot apel sa an angle pre-existing condition. Obezite, diabet, tousa. Be, bizin fer mari atansion. Vwala. Be, ekoute, mo swet zot tou enn tre bon weekend. Mo ti fek get konferans de pres la de lopozision, be, zot tou pe kritik Badin, ki pe apel zot a demisione. Ekoute, popilasion va zize. Lapopilasion va zize de zot pwin de vi, de zot aksion. Si zot popilasion anvi tini 4 an ankor koumsa, be, zot gete zot mem, hein. Bon weekend a zot tou, bye.